Azul fell-awen. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan ay atmaten. Donc ad nerǧu ad d-kecmen akk ciṭuḥ. Donc, azul fell-awen, azul, anda ma tellam. Voilà, ass-agi, di Tizi Wezzu, aṭas diɣen takit, aṭas n warrac-nneɣ i ddmen la police algérienne coloniale. Deg-sent waqila rebɛa les personnes de la même famille, Bayt Cbib. Rnu-yas yiwen uḥbib-nneɣ, yiwen gma-tneɣ ameqqran i nḥemmel aṭas. Wagi d Sufyan Authentique, Luḍa n Buzgan. Diɣ ak-qqaren, i d-nnan, ak-refdent ula d netta. Akken teẓram akk Sufyan d yiwen ixeddmen leqdic ameqqran, d yiwen uqcic yeɣran, yefhem, yesɛa ṣṣwab, yesɛa tirrugza, yesɛa nnif, yesɛa lḥerma, yettqadaren, yettɣiḍ i lḥal, iḥemmlen tamurt-is, iḥemmlen tamurt taqbaylit. Diɣen takit tura d Sufyan, atan refden-t. Ur neẓri ara amek i ilaq ad nexdem, ay atmaten. Ad trefdeḍ yiwen am Sufyan, au lieu ad ruḥen ad s-xedmen ttawil, ad t-ɛiwnen, ad yesɛu axxam, ad yezweǧ, ad igerrez, ad s-xedmen lxedma, lɛebd yeɣran, ad s-xedmen lxedma, ad t-ɛiwnen. Mačči ala Sufyan, akk les jeunes-agi yettaṭṭafen akka ttawin-ten ar lḥebs. Mačči d lḥebs i d aproblème-nsen. Aproblème-nsen d lxedma i s ulac. Problème-nsen d taqbaylit i s ulac. Problème-nsen d tamuḥeqranit. Ha-t-an d acu i d aproblème n les jeunes-agi. Mačči d lḥebs ara sen-ternuḍ, c'est-à-dire, amek i s-nnan, yerwel ɣef ubuneqqar, iṣbeḥ-d deg uxeṣṣar. Win ad syin amek ara qeɛden, amek ara teqɛed tmurt-nneɣ, tamurt taqbaylit. Ur ttessin ara amek ara tt-id-terwin, ur znuzun la drogue, ur ttakren, ur sɛin kra imelyaren, ttaɣen yis-sen lɣaci, ssexdamen-ten akken xeddmen wiyaḍ, ur xeddmen la corruption, ur sɛin kra imekwan swayes ara xedmen, par exemple, wigi ixeddmen akk i la wilaya, di l'académie, au détriment de l'académie, au détriment de la wilaya, au détriment n umkan-nni, la fonction-nni yeṭṭef, neɣ la responsabilité-nni yesɛa, ad yewwet aḍar-is ar iɛebbaḍ lɣaci, ad yewwet lǧiban n wiyaḍ, ad yewwet, ad yexdem akken i s-yeɛǧeb. Au détriment, au nom de l'organisme-nni anda akken ixeddem. Donc, ay Iqbayliyen, yettuɣaḍ lḥal ma nettwali akk akkagi. Donc, Sofiane, s-iniɣ, on est tous solidaires avec toi, parce que leqdic-ik d ayen icebḥen. I leɛmer i tergimeḍ abɛaḍ, i leɛmer i tennuɣeḍ abɛaḍ. Tessawaleḍ-d i Leqbayel akken ma llan, tessawaleḍ-d i Leqbayel bac ad xedmen ayen yelhan, tessawaleḍ-d i Leqbayel bac akkenni ad mɛawanen, ad ilin unis, ad msamaḥen, ad sɛun ulawen-nsen wa zeddig ar wayeḍ. Donc, s-iniɣ kan i ddewla-agi, nekkini sɣur Ḥmed Aberkan, je parle en mon nom, je parle pas au nom d'un parti politique neɣ d'un autre mouvement. Moi, je parle en mon nom. Ad s-iniɣ i wigi akka, i le commissariat Tizi Wezzu, Neɣ ẓriɣ belli Iɛeẓẓugen n Buzgan ara d-smeḥsisen i Ḥmed Aberkan, xas init-asen ad serrḥen i wergaz-agi le plus vite possible, axaṭer mulac tikkelt-agi aql-aken-id tessawḍem ar lmuḥal, vous avez tiré le bouchon, akken qqaren. Teẓram, c'est avec une goutte d'eau qu'on fait déborder un vase. Vous êtes passé à leḥwayeǧ timeqqranin tikkelt-agi, axaṭer ad tawim irgazen kan akka. La famille n Cebbib ruḥen-d ad soutenin gma-tsen neɣ ɛemmi-tsen di tribunal, tewwim-t ɣer lḥebs. Sufyan, d acu-t Sufyan? Sufyan, teẓram akk, il n'est pas du MAK. Sufyan d lɛebd i yellan yettmeyyiz. Ma yella iwala le MAK-agi yessexṣer, iqqar-it-id. Ma iwala le RCD yessexṣer, iqqar-it-id. Ma iwala le FFS yessexṣer, iqqar-it-id. Mačči d lɛebd i yettawi aɛebbuḍ-is, neɣ i iḍemɛen un poste, neɣ i iḍemɛen xas akken yeɣra, ur ixeddem ara, lameɛna d yiwen iṣebren aṭas, aṭas. Donc, ay Iqbayliyen, aql-aɣ-id deg yiwet teswiɛt qerriḥet mliḥ. Ara tettwalim anda llan widak akken yettakren, ahnad ara ttelwiḥen, anda llan widak ineqqen, ahnad ara ttelwiḥen, ara ttaṭṭafen les avions, ara xeddmen akken i sen-ihwa, yerna d tamurt-nneɣ, ḥader ad teẓrem belli d tamurt-nneɣ tagi, mačči d tamurt-nsen. Wigi usan-d ar tmurt-nneɣ. Mačči nneɣ wigi. Ali xawa xawist-agi, ay Iqbayliyen, ay Ikabučuten. Aɛrab mačči d gma-k. Aɛrab ur yesɛi ara akk nnfeɛ yid-k. Ur yesɛi ara akk azal. Ur yezmir ara ad k-d-yefk waɛrab, akken qqaren, yettak wezrem taqemmuct, neɣ yettak umcic taqeṭṭiṭ. Ur yezmir ara ad k-d-yefk taqeṭṭiṭ umcic. Impossible. Impossible, wellah ar k-yexbec. Alors, ay atmaten, aɛrab ula tḍemɛeḍ deg-s. Nutni i yeṭṭamaɛen ula deg laxert. Kečč ulac acu ara tḍemɛeḍ deg-s. Beɛdet akkin i la race maudite, la race pourrie. Ah, kunwi ay Iqbayliyen-agi yewwin lɛeqliya n waɛraben, lɛeqliya-nni ad tmeslayem, teǧǧam tameslayt n yemma-twen, n jeddi-nwen, n baba-twen, ah, ǧeɛleɣ ur ilaq ara wannect-agi. Ur ilaq ara akk lecɣal-agi. Donc, ay Iqbayliyen, donc, ay Iqbayliyen, donc, ay Iqbayliyen, neɛya i lmacakil, neɛya deg winat. Alors, wigi, normalement, mačči, c'est pas des militants ara sen-nsemmi. Xaṭer ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-iniɣ. On n'est pas en guerre. Normalement, on n'est pas en guerre s leslaḥ, ad nuɣal d les militants, ad nuɣal d ayen. Ala, d ayla-nneɣ, d tamurt-nneɣ, d tidet i yellan. C'est pas la peine d'être militant, neɣ ad xedmeɣ lgirra i wayla-w. Alors qu'iban, kullec iban, kullec iban. Amezruy, ffer-it neɣ qqim, iban. Yerna kunwi, ay Iqbayliyen, akken tellam. Akken tellam, d les militants, ihi, ma tebɣam ad teẓrem. Les militants mačči d ugad yellan kan di RCD, neɣ ugad yellan kan di le FLN, neɣ, c'est pas uniquement les adhérents. Vous êtes tous concernés. Tous les Kabyles sont concernés. Tous les Kabyles kksen-awen yemma-twen, kksen-awen ismawen-nwen, kksen-awen tameslayt-nwen, kksen-awen akal-nwen. Ad tenger yemma-twen, ma d kenwi d irgazen. Tous les Kabyles, tout le monde est concerné. Ulac dinna, ah, atan ihi le RCD, il veut ad yawi cciɛa. Atan ihi le MAK, il veut ad yawi cciɛa. Ffɣet-d, yewwi cciɛa le MAK neɣ yewwi-tt le RCD neɣ yewwi-tt le FFS. Ffɣet-d, d ayla-nwen. Vous êtes tous concernés. Mačči tettɛassam wihin il veut profiter le mouvement, ad t-yawi netta. Walaɣ la marche-nni ar Nation, yiwen, mmi-s n tudayt, ixdem-d ayen, un commentaire, une publication, comme quoi le MAK yebɣa ad yawi, c'est-à-dire ad yawi la marche-agi ines. Ahan yebɣa ad tt-yawi, umbeɛd. Yak ar wayen yelhan. I umbeɛd, en plus, en quoi ça te regarde? Yak truḥeḍ-d ad tmarciḍ ɣef teqbaylit. Ula d keččini awi-d drapeau les juifs. Xdem, ɛeggeḍ. Ɛeggeḍ kan vive taqbaylit. Awi-d drapeau n yemma-k, nadi-d yemma-k, awi-d drapeau-ines. Ad nwali drapeau-agi n yemma-k ara ɣ-d-tawiḍ. Ur tesɛi ara yemma-k drapeau. Ḥaca le MAK i k-t-id-ixedmen. Le MAK ixdem-as drapeau i yemma-k, a yiwen ccmata. Le MAK yelha, le MAK d ayen yelhan i yexdem. Le MAK d asakay ara ken-yessakay. Le MAK, jamais sliɣ i le MAK yenna-yawen ruḥet ad tennaɣem, ruḥet ad tenɣem iman-nwen, ruḥet. En plus, d ayen i ɣ-inefɛen akk. Ama yemmut yiwen, ama wwin-t ar lḥebs, ama yenfeɛ-aɣ akk wannect-agi bac ad d-nessaki ugad nniḍen. Axaṭer, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah ar akken tettru yemma-s n wihin, ara tettru yemma-k, axaṭer tettferriǧeḍ. Wellah ar kra n win yettferriǧen. Atan zeɣmat-nni. Axa yeɛya yettferriǧ deg-neɣ, yeɛya yekkat les téléphones, awit-tt-id ar lḥebs. Aha sseɣlin-t-id ɣef ssellum. Donc, l'opération Zéro Kabyle-agi, bɣan ad tt-reyyisin coûte que coûte. Teẓram akk amek kmaṣin. Kmaṣin s JSK ulac. Gumman ad reyyisin. Lluɣa lɛarabiya, akka wten l'école algérienne, wten-tt armi tt-skantin. Armi ɣ-rran akk d les arbouses. Ass-agi d acu ɣ-d-iqqimen, ay atmaten, ma nkemmel akkagi? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ttḥadaret iman-nwen. Juste ad teẓrem kan anda iteddu udabu amesbaṭli. Xedmet akken i wen-iɛǧeb. De toute façon, kra n wid tewwim ar lḥebs, ils n'ont pas perdu de poste de travail parce qu'ils n'ont pas de poste de travail. Ils n'ont pas perdu leurs enfants. Atan gujlen parce que ur zwiǧen ara la majorité deg-sen. Llan kra zewǧen, llan wiyaḍ, la plupart i tewwim ur zwiǧen ara, ur sɛin ara msakit, ur sɛin ara ttawil. Voilà, aytmaten, tanemmirt-nwen, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Tanemmirt, ḥuddu aḥunnu fell-awen. Ar ticki.